Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah mempelajari sifat Allah yang maha tinggi, Al-Ulu, Al-Ali, juga sifat Allah Al-Ma'iyah, Allah bersama makhluk. Beberapa siri, tidak kurang dari 3 atau 4 siri. Mudah-mudahan kita memahami tidak ada sedikit pun percanggahan antara Allah bersemayam di atas arasy-Nya di langit dengan Allah bersama kita di mana saja kita berada. Tidak ada sedikit pun percanggahan. Kalau ada yang beranggapan ada percanggahan antara Allah yang maha tinggi dengan Allah bersama kita, itu menunjukkan dia telah coba menyamakan Allah dengan makhluk. Padahal Allah tidak sama dengan makhluk. Untuk menyelesaikan problem ini, untuk menyelesaikan isu ini, insya-Allah akan terjawab pada pagi ini. Sebab topik pembahasan kita pada pagi ini khas tentang syubhah al-ma'iyah dan jawapannya. Syubhah maknanya samar-samar. Tidak pasti. Itu makna syubhah. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini, fitnah ada 2 jenis. Yang pertama namanya fitnah syahwat. Syahwat maksudnya nafsu. Yang kedua fitnah syubhat. Syubhat maknanya samar-samar, tidak pasti. Fitnah bila ditinjau dari satu sudut, ia terbagi 2. Fitnah syahwat dan fitnah syubhat. Kita ulas sedikit. Bila Pak Ustaz seseorang itu ditimpa fitnah syahwat, apa penyebabnya dan bagaimana cara untuk mengatasinya? Jawabnya, seseorang dilanda oleh fitnah syahwat,
Fitnah hawa nafsu, penyebabnya ialah karena terlalu ikut hawa nafsu. Hawa nafsu ingin berzina, lalu berzina. Nafsu ingin kaya dengan cepat, lalu rasuah. Terlalu layan rasa marah, lalu pukul atau bunuh seseorang. Terlalu ikut hawa nafsu. Penyebabnya karena terlalu ikut hawa nafsu. Fitnah syubhat pula lain. Fitnah syubhat, fitnah samar-samar, penyebabnya adalah qillatul ilmi, cetek ilmu, dangkal ilmu, sedikit ilmu pengetahuan. Karena tidak ada ilmu, semuanya pakai agak-agak saja. Maknanya orang tersebut telah dilanda oleh fitnah syubhat. Okey, tidak sempurna rasanya pembahasan tentang dua fitnah itu kalau sekedar kita sebut penyebabnya. Boleh tak Pak Ustaz sebut macam mana cara mengobatinya, macam mana cara merawatnya? Ini jawabannya. Fitnah syahwat. Cara merawatnya adalah dengan sabar. Sabar. Sabar maknanya menahan. Ada nafsu ingin berzina lalu ditahan sehingga tak jadi berzina. Nafsu ingin kaya raya, ada peluang untuk rasuah atau mencuri, lalu ditahan. Akhirnya tak jadi rasuah. Rasa marah kemuncak sampai ingin memukul seseorang atau mendera seseorang, lalu ditahan. Akhirnya tak jadi membunuh, tak jadi memukul, tak jadi mendera. Yes, itu obatnya terhadap fitnah syahwat. Sabar. Sabar maknanya menahan. Adapun cara merawat fitnah syubhat adalah al-yaqin. Al-yaqin. Yakin maknanya pasti. Dan yakin tidak boleh datang semena-mena. Yakin tidak boleh datang secara tiba-tiba. Yakin hanya datang melalui belajar. Mengetahui dalil dan hujjah. Baru dengan ilmu seseorang dapat keyakinan. Macam mana tak yakin kalau tak ada ilmu? Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Nah, dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manakah orang yang paling hebat keislamannya? Mana yang paling hebat keislamannya? Para sahabat. Mereka yang hidup pada 3 kurun pertama, yang dipanggil dengan salafus salih. Apa buktinya Pak Ustaz? Pertama buktinya, Nabi bersabda, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 dari 73, 72 daripadanya masuk neraka. Kecuali satu. Ketika baginda ditanya, siapa golongan yang satu itu? Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi.
Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Mengapa sahabat? Sebab para sahabat definisinya orang yang hidup sezaman dengan Nabi, jumpa Nabi, masuk Islam dan mati juga dalam Islam. Terutama Khulafaur Rashidin, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, dan para sahabat yang lain. Dalil yang kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum." Sebaik-baik manusia ialah manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kalau satu kurun sama dengan satu abad, 100 tahun, maknanya 300 tahun pertama yang di dalamnya hidup para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Itulah umat Nabi Muhammad yang terbaik. Namun demikian, kita yang berada pada zaman abad yang ke-15 telah ditinggalkan 12 abad yang lalu. Semua sahabat tabi'in, atba'ut tabi'in meninggal dunia. Tapi kalau kita hari ini ingin selamat, ikut jejak langkah 3 kurun yang pertama. Nah, jawaban terhadap syubhat atau kesamaran ini dijawab oleh mereka yang cenderung pada pendapat salafus salih. Tak semestinya mereka berada pada 3 kurun pertama. Nah, itu sebabnya nanti di dalam kitab yang akan kita gunakan ke depan, Akidah Jilid 3, di situ akan disebut nanti tentang salafus salih. Salafus salih terbagi 2. Ada salafus salih yang dipandang dengan salaf zamani. Salaf zamani maknanya mereka yang terikat pada period atau zaman, iaitu 3 kurun yang pertama. Tetapi kita boleh menjadi salaf walaupun berada pada abad yang ke-15 Hijriah, tapi kita dipanggil dengan salaf manhaji. Manhaji maknanya salaf ikut pemahaman 3 kurun yang pertama. Bukan salaf zamani. Kita hari ini impossible, mustahil masuk salaf zamani sebab 3 kurun pertama sudah berakhir. Tapi bila kita hari ini berada pada abad yang ke-15, ikut cara pemahaman akidah orang-orang 3 kurun pertama, kita dapat digolongkan sebagai salaf juga, tapi salaf manhaji. Manhaj maknanya metodologi. Manhaj maknanya kurikulum, syllabus, sebagaimana akidah orang pada 3 kurun yang pertama. Oleh sebab itu berbalik kepada 2 jenis fitnah tadi. Fitnah pertama, fitnah syahwat. Penyebabnya adalah karena terlalu ikut hawa nafsu. Cara merawatnya adalah sabar. Fitnah kedua, fitnah syubhat. Fitnah samar-samar. Penyebabnya ialah karena kedangkalan ilmu, kecetekan ilmu. Cara merawatnya adalah dengan terus menambah ilmu, sehingga muncul yakin. Dan keyakinan tidak akan mungkin tercapai kalau kita tidak tahu adanya hujah dan dalil. Siapa yang kita patut ikut dalam hal-hal agama? Yang paling
sempurna untuk diikuti adalah Rasulullah dan para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in dengan dalil-dalil yang telah kita sebutkan tadi. Okey, sekarang kita masuk bab syubhat tentang kebersamaan Allah. Apakah ia bercanggah dengan sifat Allah Maha Tinggi? Apakah Allah bersama kita bermakna Allah berada di samping kita? Sedangkan dia menyebut dia berada di atas arasy, dan arasy itu di langit yang paling tinggi. Tidak ada yang lebih atas daripada itu. Kita jelaskan. Karena topik ini sangat-sangat mustahak. Jangan dikira pelajaran tentang sifat-sifat Allah itu tidak penting. Salah sangat. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Dan Allah tidak mungkin dapat dikenal tanpa melalui nama dan sifat-sifatnya. Di dalam setiap nama Allah 99, di dalamnya terdapat sifat Allah. Sebab salah satu kaedah nama-nama Allah, di dalam setiap nama Allah pasti ada sifat. Mustahil Allah menamakan dirinya dengan suatu nama, lalu Allah tidak memiliki sifat dalam nama tersebut. Contoh, Al-Hayyu. Allah Maha Hidup. Mesti ada sifat hayat di dalam Al-Hayyu. Allah hidup. Mustahil Allah mati. Kalau Allah katakan dirinya adil, mestilah ada sifat al-adlu, keadilan pada diri Allah. Mustahil Allah zalim. Kalau Allah menamakan dirinya As-Sami', Maha mendengar, mestilah ada sifat sama. Mustahil Allah peka. Nah, kalau kita sudah yakin Allah memiliki 99 nama, siapa yang memeliharanya layak masuk syurga. 99 nama. Bukankah itu memberi isyarat? Di situ saja sudah ada 99 sifat Allah. Siapa yang berani membatasi yang kita wajib ketahui hanya 20? Jangan jawab. Bukan dari Nabi pembatasan itu. Bukan daripada sahabat pembatasan itu. Kita wajib mengetahui 99 sifat Allah. Sebab 99 sifat itu tertera, tersirat di dalam 99 nama-nama Allah. Baik, kita kembali. Syubhat, yaitu kesamaran itu tentang apa? Ini dia. Sebahagian manusia mendakwa bahawa zahir lafaz wa huwa ma'akum, dia beserta kamu, kata ganti atau dhamir dia, itu kata ganti dia, di sini adalah kembali kepada Allah. Allah bersama kamu, dia dengan makna Allah bersama kamu. Demikian juga kata ganti yang terdapat pada lafaz huwallazi khalaqaka, dialah yang mencipta. Istawa, dialah yang bersemayam. Ya'lamu, dialah yang mengetahui. Semua kata ganti dhamair itu plural daripada dhamir, dhamir kata ganti. Tapi kalau dhamir dalam bahasa Arab jamaknya disebut dhamair. Semua kata ganti itu kembali kepada Allah. Kita boleh lihat dalam surat Al-Hadid. Lihat muka surat sebelah. 264.
Ustaz baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwallazi khalaqas samawati wal ardi fi sittati ayyam. Huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Thumma istawa 'alal 'arsy. Ya'lamu ma yaliju fil ard wa ma yakhruju minha. Hingga akhir ayat. Coba lihat artinya. Dialah yang telah mencipta langit dan bumi dalam 6 masa, 6 hari. Dialah yang bersemayam di atas arasy. Dia mengetahui semua dia ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu jika Allah sendiri menyatakan bahawa dia, yakni Allah beserta kamu, kata orang yang syubhat ini, Allah mengatakan dia bersama kamu, bersama kita. Kami tidak dapat memahami makna beserta di situ, melainkan dengan makna bercampur. Al-mukhalatah. Allah menyelinap di dalam diri kita. Itu maknanya bercampur. Allah dengan kita bersatu. Atau dengan makna berdampingan. Al-musahabah. Berdekatan. Pada tempat yang sama. Kata orang yang dilanda oleh sifat syubhat, samar-samar, mereka kata begitu. Berdasarkan ayat Al-Quran dalam surat Al-Hadid, ayat 4 itu, dia telah mencipta langit dan bumi. Dia bersemayam di atas arasy. Dia mengetahui. Semua dia itu kembali pada Allah. Sebagaimana Allah juga menyebut, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Dia bersama kamu di mana saja kamu berada. Kami tidak dapat memahami ayat itu kecuali dengan makna sama ada Allah bercampur, berada di dalam diri kita, atau Allah berada berdekatan dengan kita. Bukankah itu maknanya bercanggah? Kalau pada masa yang sama Allah berada di atas langit. Di mana letaknya makna bercampur itu? Di mana letaknya makna Allah berdekatan dengan kita? Ini semua pertanyaan orang-orang yang dilanda oleh fitnah syubhat. Mungkin kalau dikatakan mereka kekurangan ilmu, mereka akan marah. Tapi sila ikuti dalam masa 40 minit berikut ini penjelasan tentang khas perkara ini. Ustaz tidak bermaksud untuk mencepatkan secara terburu-buru, tidak. Sebab bagi Ustaz, pemahaman ini sangat mustahil. Sebab dia berkaitan dengan Allah. Sebab ia menyangkut masalah akidah. Okey. Dalam hal ini ada 4 jawapan. Semuanya akan kita ulas secara detail insya-Allah pada pagi ini. Diharap kita dapat memahaminya. Lengkap dengan hujah, Quran, sunnah, logik, menurut akal. Pertama, zahir ayat sebenarnya tidaklah sebagaimana yang kamu sebutkan, wahai orang yang dilanda oleh penyakit syubhat. Kononnya Allah, kalau bersama kita, dia akan bersatu dengan kita. Kononnya dia berdekatan dengan kita. Sebenarnya tidak macam itu. Sebab jika ianya sebagaimana yang kamu sebutkan,
Niscaya terdapat percanggahan di dalam ayat. Pada satu ayat menyebut Allah berada di langit, di atas arash. Dan dia juga bersama dengan semua insan pada tempat mereka masing-masing. Menurut cara berfikir kamu, itu adalah sesuatu yang bercanggah. Itu tidak betul. Apa sebab? Sebab percanggahan atau at-tanaqud di dalam kalam Allah adalah sesuatu yang mustahil. Allah yang maha bijaksana, sekali dia katakan Allah di langit, di atas arash. Sekali dia katakan dia bersama kamu. Kamu tuduh terdapat percanggahan. Sedangkan ini perkataan Allah. Kita tidak menuduh seorang profesor yang menulis sebuah buku. Antara satu statement atau kenyataannya dengan kenyataan di tempat yang lain bercanggah. Itu pun kita kata fikir 100 kali. Tidak mengatakan profesor itu salah. Karena dia orang yang bijak. Ini kan pula kita tidak kata perkataan Allah itu bercanggah antara satu sama lain. Sangat tidak masuk akal. Itu hanya tuduhan orang yang jahil. Allah yang maha bijaksana, Allah yang maha mengetahui, awak tuduh perkataannya antara satu dengan lain bercanggah. Yang perlu dipertikaikan akalmu, yang perlu dipertikaikan fikiranmu, yang tak dapat lagi menyelami rahasia di balik ucapan Allah itu. Okey, itu satu. Yang kedua, pendapat kamu yang mengatakan bahawa al-ma'iyah bersama tidak mungkin dapat dipahami, melainkan dengan makna bercampur, al-mukhalatah, atau dengan makna berdampingan, al-musahabah, bersahabat, berdekatan dengan kita pada tempat yang sama. Pengertian seumpama ini adalah dilarang dalam Islam. Adalah mamnu', dilarang. Karena al-ma'iyah di dalam bahasa Arab adalah sebuah kata yang mengandungi makna mutlaqul musahabah. Belajar bahasa Arab dulu. Al-ma'iyah dalam bahasa Arab dengan makna mutlaqul musahabah, yaitu berdampingan secara mutlak. Bukan sebagaimana yang anda fahami. Macam mana Pak Ustaz memahami makna mutlaqul musahabah? Yaitu berdampingan secara mutlak. Ini jawabannya. Ia sebenarnya mengandungi makna yang lebih luas. Bukan bercampur. Bukan berdekatan. Tapi membawa makna mutlaqul musahabah, berdampingan yang luas. Ia sebenarnya mengandungi makna yang lebih luas daripada apa yang kamu dakwakan itu. Sebab kadang-kadang ia bermakna bercampuran, betul? Kadang-kadang ia membawa makna berdampingan di tempat yang sama, betul? Dan kadang-kadang dengan makna berdampingan secara mutlak, walaupun berbeza tempat. Walaupun berbeza tempat. Berikut akan dijelaskan dengan contoh masing-masing. Semua ini sudah diterima hatta dalam bahasa kita. Ustaz buat contoh.
tolong berikan saya kopi susu atau teh susu. Ini istilah di Indonesia. Kalau di Malaysia, bila disebut teh saja, sudah mesti bersama susu. Bila disebut Nescafe saja, mesti bersama susu. Kecuali bila kita minta teh O, kopi O. Tapi kalau di Indonesia, tolong bagikan saya kopi susu. Disebut susu. Di situ membawa makna kopi bercampur dengan susu. Teh dicampur sekali dengan susu. Tolong bagikan saya kopi bersama susu, bersama dengan makna percampuran. Kadang-kadang dia membawa makna bersamaan. Saya datang bersama istri. Saya datang ke sini bersama istri. Jitu ma'a zaujati. Di situ bukan percampuran. Tapi kita datang, istri di samping kita. Dah dua dah. Nah, yang ketiga. Kata seorang ayah ketika diberitahu oleh anaknya dari London, "Ayah, saya perlu ambil kelas tambahan lah." Silakan nak. Tapi ayah, bayarannya agak mahal sedikit. Sekian. Si ayah jawab. Padahal ayah ada di Kuala Lumpur. "Ambil nak. Ayah bersama kamu. Ayah bersama kamu, anak di London, ayah di Kuala Lumpur." Boleh diterima oleh akal. Walaupun mereka tidak bercampur, mereka tidak berdekatan, tapi boleh diterima. Ini maknanya untuk sisi Allah. Kalaulah antara ayah dengan anaknya yang jauh, boleh mengatakan, "Ayah bersamamu." Kalau seorang panglima yang berada di pos berjauhan dengan pertempuran, maju, serang musuh, "Aku bersama kamu." Padahal panglima jauh, berbatu-batu, boleh diterima. Saya musafir pada waktu malam di padang pasir bersama bulan purnama. Saya berjalan di padang pasir bersama matahari yang begitu terik. Kalau itu semua boleh diterima. Padahal itu makhluk dengan makhluk. Bagaimana dengan Allah Subhanahu wa taala? Kita kata tak boleh. Yang jadi masalah itu pemahamanmu. Kita baca. Contoh yang pertama, al-ma'iyah mengandung makna percampuran. Jika seseorang mengatakan, "Usquni qahwatan ma'a laban." Berilah saya kopi bersama susu. Perkataan ma'a di sini dengan makna bercampur. Contoh al-ma'iyah yang mengandung makna berdampingan. Seperti perkataan seseorang, "Wajadtu fulanan ma'a fulanin yamsyiani jami'an wa yanzilani jami'a." Saya mendapati si fulan bersama si fulan, bersama, berjalan bersama-sama dan berhenti pun bersama. Maknanya berdampingan. Yang ketiga, contoh al-ma'iyah yang tidak mengandungi makna percampuran, tidak, berdampingan pun tidak di tempat yang sama. Seperti fulanun ma'a junudi, si fulan bersama askarnya.
panglima di tempat yang lain, askarnya di tempat yang lain. Walaupun si fulan sebagai panglimanya berada di bilik khas sambil memberi arahan kepada mereka, perkataan ma'a di sini tidak mengandungi makna percampuran dan tidak pula membawa makna di tempat yang sama. Imam Ibn Taymiyah. Ustaz tahu banyak orang tak suka dengan Ibn Taymiyah. Orang yang ingin menilai sesuatu ilmu itu secara objektif, jujur, ikhlas. Dia tidak akan cepat-cepat menyalahkan orang, menuduh ikut-ikutan. Orang tak suka Ibn Taymiyah, kita pun tak suka. Tengok dulu apa yang beliau kata. Ada hujah atau tidak? Ada dalil atau tidak? Islam agama dalil. Islam bukan agama ikut-ikutan. Tengok dalil beliau. Yang mengarang kitab ratusan kitab. Kita pula satu kitab pun tak tulis. Lalu kita tuduh yang bukan-bukan. Na'udzubillah min dzalik. Ibnu Taimiyah berkata, kalaulah demikian, maka makna al-ma'iyah ialah sebagaimana maknanya menurut zahirnya di dalam bahasa, yaitu menunjukkan makna berdampingan secara mutlak. Yes. Ibnu Taimiyah mengatakan, kalau bercampur, bersatu bukan untuk Allah, berdekatan juga tak boleh. Kalau begitu, kebersamaan Allah dengan makhluk adalah kebersamaan secara mutlak. Kemudian ia hendaklah diartikan bersesuaian dengan perkara yang disandarkan kepadanya. Umpamanya, Allah berfirman dalam surat An-Nahl ayat 128, Inna Allaha ma'al ladzina taqaw walladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berbuat kebaikan. Kita dah jelaskan makna bersama di sini. Selain membawa makna Allah melihat siapa yang bertakwa, siapa yang berbuat ihsan. Allah mengetahui, Allah mendengar ucapan mereka. Allah berkuasa ke atas mereka. Ada tambahan satu lagi, yaitu Allah tolong mereka, Allah bantu mereka. Ini yang kita sebut dengan al-ma'iyatul khassah. Al-ma'iyatul khassah terbagi dua. Ada yang dikaitkan dengan individu, yaitu para nabi dan para wali. Ada yang dikaitkan dengan sifat. Kita bukan nabi, kita bukan rasul, tapi kita boleh mendapat bantuan atau pertolongan Allah asalkan kita memiliki sifat seperti sifat taqwa, ihsan, sabar, innallaha ma'as sabirin. Semua itu membawa makna Allah bantu, Allah tolong. Tidak semestinya Allah berada di samping kita, tak semestinya Allah berada di dalam diri kita. Itu namanya mutlaqul musahabah. Berdampingan secara mutlak. Perkataan ma'a di sini tidak mengandungi makna bercampur dan tidak pula di tempat yang sama, tetapi dengan makna penyertaan yang layak bagi Allah, yaitu ma'iyatun la'iqatun billah, yang membawa maksud at-ta'yid, Allah beri pertolongan, an-nasru, Allah beri sokongan, at-ta'yid, Allah beri pertolongan atau bantuan an-nasru daripada Allah untuk insan yang bertakwa dan insan yang berbuat ihsan senantiasa. Allahumma ja'alna minhum, ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini yang layak mendapat pertolongan Engkau, yang layak mendapat
bantuan Engkau. Semalam kita ada baca satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada amal yang paling Allah sukai yang dilakukan oleh manusia kecuali amal-amal wajib. Andai kata selain amal-amal wajib, dia tambah pula dengan amal-amal sunat, semakin sayang dan kasih aku kepadanya. Oleh sebab itu, apabila orang yang telah melakukan amal-amal wajib, kemudian ditambah pula dengan amal-amal sunat, memohon ampunan, pasti akan aku ampun dosa-dosanya. Dan apabila dia ingin mendapat protection, perlindungan dari apa saja musibah, wabak dan lain-lain, niscaya aku akan tolong dia. Cara kita untuk minta pertolongan Allah agar diangkat COVID-19, agar tidak dilanda penyakit wabak atau COVID-19 melanda diri dan ahli keluarga, banyak-banyaklah beribadat pada Allah, sama ada yang wajib dan tambah lagi dengan yang sunat-sunat. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hanya itu cara yang paling tepat selain berusaha untuk jaga SOP, cuci tangan selalu, jaga jarakan 1 meter, tutup hidung dan mulut muka dengan pelitup. Pada masa yang sama, banyak-banyak beribadat pada Allah. Kita kena yakin, andai kata telah berusaha, ternyata ditimpa juga, serahkan pada Allah. Kalaupun mati, insya-Allah mati dalam husnul khatimah. Itu yang jadi ukuran. Kita tak akan boleh lari dari kematian, mesti mati. Itu sebabnya kalaupun takut, berpada-pada. Yang mustahak sebenarnya, kalaupun nyawa kita dicabut, cabutlah nyawa kita di dalam keadaan husnul khatimah. Sebab kehidupan yang hakiki di sana, bukan di sini. Kita mau setelah mati, sama ada di alam kubur atau di alam akhirat, kita bahagia, kita happy, bukan diazab. Caranya tak ada lain dan tidak bukan tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Baik, kita teruskan dengan pelajaran yang ketiga. Sudah 2 dah. Sekarang yang ketiga. Dakwaan kamu bahawa Allah beserta kamu itu tidak dapat difahami melainkan dengan makna bercampur mukhalatah atau berdampingan musahabah pada tempat yang sama. Itu sebenarnya dakwaan yang paling batil. Batil makna yang paling salah, yang paling sesat. Mendakwa Allah bercampur dengan kita. Mendakwa bahawa Allah di samping kita. Dakwaan ini adalah dakwah yang batil. Batil adalah lawan dari hak. Atau pahaman yang paling salah dan telah merendah-rendahkan Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah Azza wa Jalla mensifati dirinya dengan sifat terpuji, mutamaddih, terpuji, bahwa dia selain ketinggiannya di atas arasnya, tetapi dia juga bersama makhluknya walaupun mereka berada di bawahnya. Allah yang mensifati dirinya demikian. Oleh sebab itu, jika kamu mengatakan bahwa Allah berada di bumi bersama dengan makhluknya,
itu bermakna kamu telah merendah-rendahkannya, yang disebut dengan naqsun. Kita telah mengurangi hak Allah. Dengan kata lain, telah menghina Allah. Bayangkan, kalau Allah bersama dengan kita, kita masuk tandas. Apakah ketika itu Allah ada di dalam tandas? Na'udzubillah min dzalik. Ringkasnya, bab yang ketiga ni, jawaban yang ketiga ni ringkasnya, jika kamu mendakwa bahwa Allah bersama kamu di mana saja kamu berada, sedangkan kamu masuk tandas, kalau begitu Allah di mana ketika itu? Pengertian seumpama ini tidak wajar kamu tujukan kepada mana-mana raja atau sultan di dunia ini. Oh, saya bersama sultan dalam tandas. Saya bersama raja dalam tandas. Itu pun kita kata tak patut, karena sultan dan raja, apalagi agung, itu sangat tinggi dalam pandangan kita. Itu saja tak patut. Ini kan pula awak mendakwa Allah bersama awak dalam tandas. Gunakan akal sikit. Lalu bagaimana pula kamu sanggup membuat pengertian seumpama itu untuk Allah yang Maha Agung? Sungguh dakwaan seperti ini suatu penghinaan terhadap Allah Azza wa Jalla. Wal-'iyadzu billah. Kita berlindung daripada mempunyai pemahaman seperti itu. Bukan hanya batil. Pemahaman semacam itu bukan hanya batil, sesat, tetapi sangat batil, sangat sesat. Yang keempat, terakhir. Ini yang Ustaz maksudkan. Menjelaskan perkara ini tak boleh terburu-buru. Dia kena satu-satu supaya kita boleh faham. Pembahasan yang keempat. Jika kamu mendakwa bahwa Allah berada bersama kamu di mana-mana saja kamu berada, ucapan kamu itu hanya akan membawa salah satu dari dua kemungkinan. Kalau kamu mendakwa Allah bersama kamu di mana saja kamu berada dengan makna berdampingan, kamu telah melakukan salah satu dari dua kesalahan. Dua kemungkinan. Dan mustahil ada kemungkinan yang ketiga. Dua saja. Dan ternyata kedua-duanya kemungkinan tersebut tidak boleh diterima. Dia mumtani'. Kedua-duanya tak boleh diterima. Mumtani'. Dari kata mamnu', dilarang. Apa dia dua kemungkinan tersebut? Pertama, sama ada Allah terbagi-bagi, mutajazzi', juz. Itu sebabnya ada juz 1, juz 2, maknanya bahagian. Itu membawa makna bahawa Allah itu terbagi-bagi. Dia bukan esa, bukan tunggal, yang utuh tanpa pembahagian. Bila kamu mendakwa Tuhan itu bersama kamu di mana saja kamu berada. Ada Allah bersama A, ada Allah bersama B, Allah ada bersama Z. Orang yang berbeza-beza. Ada insan di Malaysia, ada insan di Indonesia, ada insan di Tokyo, ada insan di Washington, ada insan di London, ada insan di Mekah. Jadi Allah ada bahagian Allah itu di langit, di Malaysia, ada bahagian Allah itu di Washington.
Apakah mungkin Allah kita sebut begitu? Kalau awak memahami Allah itu berada bersama kita di mana saja kita berada. Kita ada berapa orang? 5 orang ke? Atau 5 juta ke? Atau 5 bilion ke? Atau 500 bilion ke? Sebanyak itu pula Allah ke? Cuma gunakan akal. Sama ada Allah terbagi mutajazzi dan tiap-tiap bahagian Allah itu berada di tempat yang berbeza-beza, atau kemungkinan yang kedua, Allah berbilang-bilang jumlahnya, yakni tiap-tiap Allah berada di tempat yang berbeza-beza. Mudah-mudahan penjelasan seperti ini dapat membuka minda kita. Minda jangan tertutup, kena terbuka dengan dalil-dalil. Rupanya ada 5. Sekarang kita masuk yang terakhir. Pembahasan yang kelima. Jika kamu mendakwa bahwa Allah berada bersama kamu di mana saja kamu berada. Sehingga ada yang mengatakan Allah itu di mana-mana. Bukan di langit. Di mana-mana. Ini termasuk ke dalam bab ini. Jika kamu mendakwa bahwa Allah berada bersama kamu di mana saja kamu berada, ucapan kamu itu juga mengandungi makna bahwa Allah bertempat di dalam diri makhluk. Allah bercampur dengan makhluk. Oleh itu, pada setiap tempat yang ada makhluk, maka Allah pun berada di dalamnya. Setiap makhluk ada Allah berada di dalamnya. Dan pandangan ini sudah pasti akan menjadi anak tangga pertama menuju kepada fahaman wahdatul wujud. Wahdatul wujud, yakni Allah bersatu dengan makhluk. Allah bersatu dengan makhluk. Dan sudah pasti pandangan ini adalah pandangan yang batil dan boleh membawa kepada kekufuran. Ini fahaman tarikat, ada yang mendakwa Allah berada di dalam dirinya. Wahdatul wujud. Terdapat satu fahaman tarikat yang cenderung pada wahdatul wujud. Allah menyelinap di dalam setiap diri manusia. Sehingga mereka berkata, tidaklah aku kecuali Allah. Tidaklah Allah itu kecuali aku. Dengan maksud Allah bercampur. Pahaman ini sangat-sangat batil. Mudah-mudahan kelima-lima hujah dan pembahasan yang kita bahas pada pagi ini bermanfaat jugalah hendaknya untuk kita masing-masing. Uday hanya berusaha saja ceramah berdasarkan keyakinan Uday. Uday tulis untuk manfaatkan orang ramai. Silakan manfaatkan. Kalau setuju, ikuti. Bukan saja ikuti, beri kepahaman kepada ahli keluarga terutama dan kepada jemaah masing-masing. Uday tidak paksa, tapi yang Uday tulis berdasarkan analisa Uday, inilah jalan yang paling tepat. Kalau ada orang yang berpahaman lain daripada pahaman kita, tolong jangan kafirkan mereka. Ajak mereka. Sebab hidayah itu ada 2 jenis. Hidayah dengan makna penjelasan dan bimbingan.
Dan hidayah yang kedua taufik, iaitu membuka hati manusia. Kita manusia hanya mampu buat hidayah jenis pertama, penjelasan dan bimbingan. Al-bayanu wal irsyad. Memberi bimbingan, memberi penjelasan, itu boleh dilakukan oleh ustaz kepada jemaah, oleh ibu bapa kepada anak, oleh guru kepada murid. Tetapi hidayah yang kedua, buka hati seseorang sehingga menerima kebenaran. Itu hanya milik Allah. Tidak mustahil kalau pandangan yang Uday sampaikan ini tidak diterima oleh jamaah. Siapa Uday? Ulul azmi. Nabi Nuh 950 tahun berdakwah siang malam. Pengikutnya hanya 83 orang saja. Alhamdulillah Uday dalam dakwah, terutama dalam online, disebut oleh tim follower tidak kurang dari 15,000 orang. Alhamdulillah. Yang mendengar. Tapi yang ikut, itu kita tak tahu. Nabi Ibrahim, ulul azmi yang kedua, ayahnya sendiri pun dia tak dapat beri hidayah dengan makna taufik. Nabi Musa, Qarun itu sepupunya. Qarun yang banyak harta, yang sombong itu adalah cousin, sepupu Nabi Musa, pun tak dapat dibimbing. Nabi Muhammad, penghulu semua Nabi, pun tak berhasil memberi hidayah kepada dua uncle-nya. Kalau Abu Lahab itu wajar sajalah sebab dia menentang. Tapi Abu Talib paling sayang dengan Nabi. Lebih sayang daripada anak kandung sendiri, Sayyidina Ali. Pun tak dapat diberi taufik, dibuka hati oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah tegur ketika beliau begitu sedih. Pamannya Abu Talib meninggal dalam keadaan kafir. Apa kata Allah? Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau tidak akan mampu memberi hidayah walaupun terhadap orang yang engkau paling kasihi. Sebab hidayah adalah milik Allah. Allah akan beri hidayah pada siapa yang Dia kehendaki. Nah, penafian hidayah di sini adalah penafian hidayah dengan makna yang kedua, buka hati. Itu sebabnya Uday hanya berusaha menyampaikan. Mudah-mudahan boleh difahami. Kalau tidak faham, boleh ulang balik, tengok YouTube atau video rakaman. Kalau masih lagi belum faham, baca buku. Masih belum juga faham, buat soalan. Ustaz cuba akan jawab insya-Allah. Sampai di sini dulu. Nampaknya kita akan pakai buku ini sekali lagi. Yang terakhir, sebelum kita masuk kepada buku yang ketiga. Alhamdulillah, buku yang ketiga sudah siap dicetak. Boleh dapati melalui Shopee. Next week, kita akan bahas bahagian terakhir dari buku 2. Bahagian terakhir dari buku 2. 2 minggu akan datang, Ahad, kita akan mula dengan buku 3 insya-Allah. Cuma sedikit pengumuman. Kalau dalam bulan Ramadan, sepenuhnya kita mula kelas jam 6 petang. Ustaz tidak boleh buat pada waktu pagi. Kerana Ustaz perlu minum. Begitu bercakap atau setelah bercakap selama 1 jam. Mula minggu hadapan, mula hari ini, ada 3 waktu. Untuk 2 minggu akan datang ini, ada 3 waktu yang berbeza.
Minta maaf kalau Ustaz terpaksa buat demikian untuk membolehkan Ustaz dapat melakukan puasa 6. Ahad hari ini 10.30. Esok hari Isnin, hari Khamis, hari Jumaat, Ustaz ingin puasa 6 Syawal. Ustaz belum mula. Esok akan mula. Setiap minggu Ustaz akan buat 3 hari dalam bulan Syawal. Jadi mula esok, Senin esok, berikutnya hari Khamis dan hari Jumaat, kelas kita bermula jam 6 petang. Untuk membolehkan Ustaz berpuasa sunat Syawal selama 3 hari. Begitu juga 3 hari pada minggu akan datang. Sedangkan hari Selasa, Rabu, dan hari Sabtu, semuanya seperti biasa jam 10 pagi. Ketika itu Ustaz tidak berpuasa. Mudah-mudahan boleh difahami dan mohon maaf jika dianggap kurang sesuai. Tapi itu yang sesuai untuk Uday. Ustaz ulang sekali lagi, hari ini 10.30, esok jam 6 petang, tidak ada jam 10. Selasa, Rabu jam 10, Khamis, Jumaat jam 6 petang, dan hari Sabtu jam 10 pagi. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami telah membahas tentang 2 sifat-Mu, yaitu Maha Tinggi dan Engkau bersama makhluk. Lima pembahasan yang telah disampaikan pada pagi ini mudah-mudahan dapat difahami oleh orang-orang yang masih merasa samar-samar. Apakah antara sifat Maha Tinggi dan kebersamaan itu sesuatu yang bercanggah? Semuanya telah kami jelaskan. Mohon ya Allah, walaupun mereka semua para jemaah telah ikuti hidayah jenis pertama, penjelasan dan bimbingan, tetapi mereka tetap tidak akan mendapat dan mengikutinya kalau tidak mendapat hidayah jenis kedua, yaitu taufik-Mu. Berilah mereka dan kami semua taufik-Mu ya Allah untuk menerima kebenaran birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami, umat Islam di mana saja berada, khasnya umat Islam yang berada di Masjidil Aqsa dan di Palestin, dan di mana saja berada. Bantulah mereka, ya Allah, untuk senantiasa berpegang teguh dengan ajaran-Mu, dan binasakanlah golongan-golongan yang menentang kebenaran birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.